Bonjour, bonjour azot tout, toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot pou parl de kuizine nout péi, La Rényon, sak i fé isi. É la, nou la soté la parti ousa i koup le bann zépis, nou pas dirèkteman a la resèt. É zisteman, pou se resèt-la, va fé anou dé zoignon, va fé anou de lay, du piman, du zinzanm. La, moin la shoizi le zinzanm mang, va donn nout resèt in ti gou mang a l'intérieur. Va fé anou osi de la sos soja, du piman, épi de luil pou tousa. Zot i voi la resèt i défil sur lékran, la lis. Nou komans par mèt lé zoignon dan la marmit. Nou fé bien revenir sa ansanm é zis kan la fini bien revenir, komans a devenir in pé kroustiyan, nou azout lé krevèt a l'intérieur. Nou fé bien revenir tout ansanm de fason a se ke, bin, lé zoignon, tousa la, i pran la savèr dé zoignon, i rant dan lé krevèt, tousa, i inprègn azot bien ansanm, sak i fé le gou. Kan nou la fini azouté lé krevèt, lé krevèt, i fo pa tro, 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 tro fé kui, in, parske na sèrtin krevèt, kan ou fé tro kui, i devien an lastik é lé pa gayar ditou pou manzé. Donk, moin la u la shans de tonbé sur dé krevèt, zisteman, i vien pa an lastik. Kan nou la fini fé revenir lé krevèt, nou azout le zinzanm. Alor, moin, moin la mi du zinzanm mang. Alor, néna plizièr tip de zinzanm, in. É donk la, moin la tonbé sur du zinzanm mang. Lé trè agréab o gou, i parfim la resèt avèk in odèr de mang vèrt. Kan nou la fini bien fé revenir, fo bien fé sué, in, le zinzanm de fason ke li rann sé zarom dan luil, zisteman, avèk la krevèt. Alor, luil, fo pa mèt in takon luil dedan, fo mèt zis sak i fo. Si i mank azot in pé d'luil dedan, par égzanp, lé zoignon, i absorb in pé luil, donk si i mank azot in pé d'luil, zot i azout in ti pé andan zot marmit. Nou azout lay é le piman ékrazé. Nou fé bien revenir. É kom moin la di azot, se resèt-la, i mèt pa de sèl dedan, vu ke la sos de soja i kontien kan mèm pa mal de sèl andan. Si zot i azout du sèl, sera pa tro, tro gayar. Mé otrefoi, kan navé poin zisteman la sos soja isi a La Rényon, trè, trè lontan de sa, lé jan i mèt pa la sos soja, i mèt ke du sèl. É vu ke le vitsing lé intèrdi mintnan, lé pa bon, i donn tout sort kalité mal de tèt a demoun, lontan, lé jan i mèt du vitsing, in. Donk le vitsing la été intèrdi dan sèrtin péi. Mé a La Rényon, néna ankor, banna i vann, in, sé du glutamate de sodium. Nou, nou mèt pa andan, dan nout bann resèt pou linstan. La, nou azout in ti pé la sos de soja a l'intérieur. Nou fé revenir bien kom k'i fo. Alor, nou lès ali a fé for parske sé in pla ousa, bin, i fo pa mèt le fé fèb desou. Si nou mèt le fé fèb desou, i riskab de fèr de lo dedan. É lé pa agréab ditou, in, i bouy andan, é moin, sak mi èm pa kan i bouy. Voilà, lé krevèt la fini bien rédui avèk le zinzanm, le lay, le piman, avèk tout lé zingrédian ke nou mèt dedan, du zinzanm mang, tousa mèt dedan. Nou azout lé fèy de brèd. Alor isi, La Rényon, i vann par paké, in, par gro paké, é la, sé la moitié d'in paké ke nou pé ansèrvir pou dé pèrsone maksimom, in. Apré, mi vé dir, si zot i mèt tro de brèd osi dedan, an gros proporsion, lé brèd na toujour tandans a fèr in ti pé de lo a l'intérieur. Sé in resèt ke nou pé manzé avèk du ri, tou sinpleman, é nou pé manz ali osi avèk du pin. Ashté le pin, nou rouv la moitié d'in pin, nou azout nout préparasion andan é nou manz ali. Nou apèl sa pin kari, kom i di. Voilà, la resèt la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Nou donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo zafèr. Mi rapèl azot ke tout le moun i fé pa kui manzé parèy. Alor, aprési bien.